Bonswar e byenveni pour nou bilten spor. Nou demare avek size nasyonal. Dan foutbol, Victoria City i reisi anmas en 3 pwen pour met li dan en meyer pozisyon lo latab Lig Championship. Sa i vin atraver zot viktwar lo lekip sorti Pointe Larue, Bosco, lo skor 3 lo 0. Tou le trwa gol ti vin dan dezyenm lanmwatye. Lekip Victoria City an rouz e nwar ti desann pour ganny en 3 pwen pour koste lo en meyer pozisyon lo klasman Championship, e li Bosco osi son lobzektif ranport en 3 pwen. 2 minit, Bosco pour teste kapasite keeper Geraldinho, ler ki zwer Malgas Sir Celestine i teste en shot deor kare. Sa 10 minit zwe, se Bosco ki ti pe vreman dominen, me City ti pe kit en defans ase solid. Dan 12yenm minit zwe, Bosco ti kapab sa sans pour fer tranble lasenn gol atraver corner, byen flote par Darian Jean, me latet Fabrice pa reisi ariv lo boul. Apre en 25 minit zwe ki ti dominen par sa lekip Pointe Larue, Laurent Radegon sorti Victoria City atraver en first time, i sekwe en kou ki pa ti rant dan gol. 5 minit pli tar, Bosco pour sey rod sa premye gol ler Malgas Celestine i penetre dan kare, son shot pour ganny tire fasilman par keeper Geraldinho. Apre en lanmwatye dominen ant le de lekip, zot antre dan vestyer lo en skor egal 0 partou. Dezyenm lanmwatye ti en keksoz do or die, konmsi koze. La selman ti pran 9 minit pour Victoria City pran lavantaz dan sa rankont. Sa ti vin atraver en free kick byen leve par Malgas Jacko ki bat keeper Gerald Tirant pour la premye fwa. Sa gol ti vreman sanz fason zwe kot la Bosco ti vin pli defansiv. 63yenm minit zwe, zot ti kapab egaliz skor atraver en free kick. Byen leve par Malgas Celestine, keeper Geraldinho pour montre son abilite, met sa shot anba kontrol. Bosco dan 80 minit, sa ti en sans pour zot egalize, ler Malgas Celestine bat trwa defanser Victoria City, me son koleg Rahim Henry, son finisyon pour fini lwen ek target. Keksoz pour sanze dan letan perdi ler Rahim i fer fot lo Malgas Jinel dan kare penalti. Jinel, san ezitasyon, i fer konte sa enn penalti pour double zot lavans. Ou a krwar ki dan letan perdi, Victoria City ti'n pli anvi zwe foutbol. Zis dan 3 minit avan souflet final, Jinel i forse dan kare penalti, me Rahim Henry dan pe tire, i donn lanmen Jinel pour skor gol final. Sa viktwar i fer ki Victoria City i mont dan trwazyenm pozisyon avek 32 pwen, li Bosco i setyenm ek 19 pwen. Dir laverite, enn, mon ti a voudre felisit tim an zeneral, coaching panel. Ti en match ki nou ti dir e nou'n train ziska menm Dimans bomaten, e nou'n dir zwer fodre nou anmas sa 3 pwen pour fer nou advans par devan Northern Dynamo dan trwazyenm pozisyon. E mon annan zis pour felisit bann zwer ki'n fer nesesite ozordi. E la parey ou war, viktwar 3-0 kont Bosco. E mon dir mersi pour tou bann zwer, coaching panel e management. Pran sa match avek La Passe konman en final, ki ou kapab dir. E sertennman nou pe determinen pour nou at least ganny 3 pwen, kanmenm sanpyon latab, me selman nou pe vin lebra kase pour nou fer sir nou kapab ganny 3 pwen avek li. Menm fini avek en draw, si worst comes to worst, li pa kapab met gol avek nou. Me selman, pour mwan dir ou fransman laverite, sa sezon la, tim in ganny byen dir pour dir nou merit sorti dan sa top 3. E la pour lemoman nou dan trwazyenm e nou le tenir sa pozisyon parey nou ete. Nou zisteman vwar rezilta le de match ki'n zwe ozordi lo Stad Linite, Beau Vallon i fer viktwar 2 lo 1 lo PLMS. Apre Rangers li i bat Mont Fleuri 4 lo 1. Demen, match ki pou ganny zwe i lo Stad Linite, e sa i ant Anse Réunion e Foresters, sa match pou zwe 4 er. E ti osi annan aksyon lo Beach Soccer Arena ozordi, Real Maldives i perdi 4 lo 2 kont MLUH Survivors e klib Stormy Taka li i bat Glacis 4 gol lo 2. Demen i annan de match, pou konmans 6 er kot Perseverance pou rankontre Sorry. Apre sa, 7h15, Victoria City li pou zwe kont La Digue Power Boys. E lo Palais des Sports osi, ti annan de match volleyball. Sa i de match dezyenm divizyon. St Francis Brothers pour zonm dezyenm divizyon i fer viktwar lo Neo Youth 3 set lo 2, set score 23-25, 25-19, 26-28, 26-24 e 16 lo 14. E lo Court B, ti match ant Anse Aux Pins Sisters ek Takamaka Girls. Anse Aux Pins i sorti pli byen, i bate 3 set lo 0, 25-18, 25-21 e 25-14. Nou vwar handball aprezan, 13 lantrener in resevwar zot sertifika, zot kalifye, zot sertifika plito sorti kot IHF, Federasyon Handball Enternasyonal, apre ki zot in konplet en kour 7 zour. Sa kour ki ti ganny dirize par en eksper sorti Federasyon Handball Enternasyonal ti konmans le 20 sa mwan e terminen yer. Sa bann lantrener ti resevwar zot sertifika dan seremoni klotir sa kour ki ti fer kot Olympic House. Pandan sa 7 zour ki'n pase, bann partisipan motive in zwenn ansanm pour kour lantrener IHF License C, en progranm entans ki vize pour amelyor bann lantrener e devlopman bann zenn dan handball. Bann partisipan ti resevwar zot sertifika e avanse konman bann lantrener kalifye. Zot ti osi resevwar en lot sertifika sorti kot Solidarite Olenpik. Prezidan SOCGA, Alain Alcindor, in remersye bann partisipan pour zot langazman ki zot in mete pandan sa kour. We all know that next year, handball will feature in the Indian Ocean Island Games. So, with this knowledge, I just hope that you will assist your athletes to better prepare for the Games in August 2027. I urge you and encourage you to continue learning, growing and shaping your passion for the sports within your communities. This journey of a coach is one of continued improvement, patience, and service. Your role is therefore essential in building the future of handball in Seychelles. Thank you for your hard work and commitment. I wish you every success as you move forward and apply the knowledge and skills you acquired during this week. Se eksper sorti kot Federasyon Handball Enternasyonal, Ola Lindgren, ki ti fasilitater sa kour, ki ti annan son laspe teori, ensi byen ki pratik. We cooperate well. We did a great job together, and it was important. We have good discussions, and we have the same goal to development the sport handball. So I was glad to get the invitation to come to this beautiful country and do the class here with these new trainers. And I think it's important with educated trainers to take next step in the development of handball. It's important to have educated coaches. Yeah? You know, handball is quite wide, a lot of different things inside the game, and then I need to have some knowledge about the sport, how you will make the drills in the best way. So it's quite wide, but we have good days here together. I will coming back in August to hold the third class here, C license course again for new trainers here. So then I come back. Bann partisipan i dir ki zot in aprann bokou avek sa Swedwa, tel ki mannyer pour fer plan lantrennman, travay avek zwer e konstri en lekip, parmi plizyer ankor. Kour in al ase byen. Nou'n ganny sans fer both teori avek practical. Kot sa in anrisi en pti pe plis nou konesans. Menm osi ganny sans pour nou analiz bann match ki ti ganny zwe weekend, kot nou kapab diskit en pe lo la, idantifye bann fot teknik ki nou war bann lekip pe fer, e diskit en pe lo lafason ki mannyer nou kapab amelyor sa bann febles ki nou annan. Akoz nou'n aprann sitan bokou ki nou pa ekspekte sa kantite nou pou gannyen. Akoz ler ou pe gete lasal, i annan bokou bann zenn coaches ki sa ava ed nou en pe pour devlop en pe bann zenn dan handball, pour nou kapab bouz pli devan nou osi. Aprofondi en pe nou leksperyans ki nou annan coaching. Sirtou parey mwan menm, mon ti deza pe coach, prezan enn de bann pti abilite mon'n gannyen ki mannyer pour deal avek bann sitiasyon. Akoz i annan keksoz ki mon ti deza konnen. Selman mon pa ti pe konnen mannyer pour met li an pratik li menm li dan training ki mon bon fason fer. Me la i annan en pe pli aprofondi ladan e mon kapab pli delivre dan sa louvraz ki mon pe fer. en bon pe devlopman nou kapab kontinyen fer, en bon pe nouvo skill nou'n aprann. E nou annan zis pour nou ale delivre, met li an pratik. Si nou, mon krwar tou dimoun ki'n ganny license i met li an pratik, mon krwar nou kapab ganny plis zenn, nou kapab fer pli bon keksoz. E dan lavenir, bann konpetisyon ki pe vini, parey nou konnen lannen prosenn dan Zwe de Zil, parey mwan mon lo en coaching staff pour Zwe de Zil zonm. So, mon a donn bann bout ki mon'n aprann, si bann zwer i tyonbo, nou bouz pli devan, nou tou as en whole lekip. Zisteman, parey bann partisipan in fer resorti, sa i zis en konmansman, e ler en lantrener i ganny leksperyans, bann zwer e osi pei antye i benefisye. Ebyen vwala, se avek sa ke nou termin nou bilten pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou.